ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਠਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਪਰ ਉਹਦੇ ਲਈ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਫਾ ਸਫਾਈ ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਕਿਹੜੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨੁਕਤੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਹਰ ਹਾਲਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪਾਲਣਾ ਹੈ ਉਹ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਵੇਗਾ, ਸੁਭਾਵਿਕ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੀ ਕਮੀ ਦੇਖੋਗੇ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਤੁਸੀਂ ਮਾਲਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸੁਚੇਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਅਗਰ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਸੰਬੰਧਿਤ ਜਿਹੜਾ ਵਿਭਾਗ ਹੈ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਰਾਬਤਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕਾਇਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜੀ। ਔਰ ਕੁਛ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਫਾ ਸਫਾਈ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਵੈਸੇ ਆਮ ਸਫਾ ਸਫਾਈ, ਇੱਕ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਸਫਾ ਸਫਾਈ। ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਪਬਲਿਕ ਨੂੰ ਸੇਵਾਵਾਂ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਕੋਈ ਵੀ ਥਾਂ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀਆਂ ਹੋਰ ਵਧੇਰੇ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਕਾਰਨ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਥਾਂ ਥਾਂ ਦੀ ਠੀਕਰੀ ਆਉਣੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਤਨੇ ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕੀ ਆਦਤਾਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਨੇ, ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨੇ, ਕੀ ਮਸਲੇ ਹੈ, ਕੀ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਕਿਹੜੇ ਕਿਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੀਟਾਣੂ ਨੇ ਉਹ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਕੀਟਾਣੂ ਇੱਕ ਦੇ ਦੂਸਰਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸਰ ਨਾ ਕਰ ਸਕਣ, ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ। ਇੱਕ ਥੋੜ੍ਹੀ ਥਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕੀਟਾਣੂ ਨੇ ਦੂਸਰੇ ਵਿਅਕਤੀ 'ਤੇ ਜਾਂ ਦੂਸਰੇ ਮਕਸਦ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮਾੜਾ ਅਸਰ ਨਾ ਪਾ ਸਕਣ, ਇਸ ਦਾ ਬਚਾਅ ਕਰਨਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਕਿਸੇ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਹੈ ਉਹਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਹੋਣਾ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਕਹੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਇੰਨੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਬੈਠਣ ਦੀ ਕੈਪੈਸਿਟੀ ਹੈ, ਇਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ। ਉਹਦਾ ਕਾਰਨ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਨੀ ਸਕੁਆਇਰ ਫੁੱਟ ਜਿਹੜਾ ਘੇਰਾ ਹੈ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਉਨੇ ਕੁ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿਅਕਤੀ ਸੁੱਖ ਦਾ ਸਾਹ ਲੈ ਕੇ, ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਸਾਹ ਲੈ ਕੇ ਬੈਠ ਸਕਦੇ ਆ। ਬਰਸ਼ 'ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਵੈਂਟੀਲੇਸ਼ਨ ਆ ਵਗੈਰਾ ਸਾਰੇ ਦਾ ਸਾਰਾ ਸਿਸਟਮ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਹੋਵੇ। ਕਈ ਦਫਾ ਕਿਸੇ ਇਕੱਠ ਵਾਲੀ ਥਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਾ ਕੇ ਕਲੋਜ਼ਡ ਇਨਵਾਇਰਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਕਈ ਲੋਕ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਉਹਦਾ ਕਾਰਨ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਵੈਂਟੀਲੇਸ਼ਨ ਠੀਕ ਨਾ ਹੋਵੇ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਸਫਾ ਸਫਾਈ ਦਾ ਪੱਧਰ ਹੈ ਉਹ ਠੀਕ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਬਿਮਾਰ ਵਿਅਕਤੀ ਅਗਰ ਕਸਟਮਰ ਕਿਸੇ ਕਸਟਮਰ ਨੂੰ ਜਵਾਬ ਤਾਂ ਦੇ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਨਾ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਹੜਾ ਕਸਟਮਰ ਕੀ ਬਿਮਾਰ ਹੈ ਕੀ ਨਹੀਂ, ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਕੀ ਅਲਾਮਤਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਜਾਂ ਨਹੀਂ। ਸੁਭਾਵਿਕ ਹੈ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਟਰਾਂਸਫਰ ਹੈ ਦੂਜੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੋ ਜਾਣਾ ਕੁਦਰਤੀ ਹੈ, ਖਾਸ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸੇਮ ਇਨਵਾਇਰਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹੋਏ। ਉਦਾਹਰਨ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਹੁਣ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਖੰਘਣ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿੰਨੇ ਕੀਟਾਣੂ ਬਾਹਰ ਜਾਂਦੇ ਆ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰੋਨਾ ਨੇ ਯਾਦ ਕਰਾ ਦਿੱਤਾ, ਸਾਨੂੰ ਅਵੇਅਰ ਵੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਪਰ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕੀਟਾਣੂ ਆ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਲੰਘਦੇ ਹੋ ਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋਏ ਵੀ, ਅਚਨਚੇਤ ਬਿਨਾਂ ਜਾਣੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਹ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਅੰਦਰ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਉਹ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ ਸਬੱਬ ਬਣ ਸਕਦੇ ਆ। ਇਹ ਤਾਂ ਹਵਾ ਦੀ ਗੱਲ ਆ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਿਹਾ ਵੈਂਟੀਲੇਸ਼ਨ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟਸ ਦੀ ਉਹ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚੈੱਕ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਔਰ ਜਿੱਥੇ ਗੱਲ ਸਫਾ ਸਫਾਈ ਦੀ ਚੈੱਕਲਿਸਟ ਦੀ ਆਸ਼ਾ ਜੀ ਦੱਸ ਰਹੇ ਸਨ ਉਹਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਯਾਦ ਰੱਖੋ। ਬਿਲਕੁਲ कहते हैं कि to maintaining a high standard of cleanliness in restaurant is key to ensuring food safety and preventing foodborne illnesses. Food businesses in Canada are required to follow federal and provincial food safety laws, which include operating a safe and clean establishment. A clean restaurant will also satisfy customers and keep them coming back, which means growing revenue and success. Restaurant owners and managers can maintain a clean and hygienic restaurant by following a detailed restaurant cleaning checklist. A restaurant deep cleaning checklist should include a kitchen cleaning checklist, back of house cleaning, as well as a dining room cleaning checklist, front of house cleaning. Use the following restaurant cleaning schedule to ensure a clean and compliant restaurant. The kitchen of a restaurant is where the greatest food safety risks occur. So follow a kitchen cleaning schedule is essential for food safety. Keeping the kitchen clean in a restaurant is not only necessary for preventing food contamination and foodborne illnesses, it's the law. Food businesses can be inspected by local health inspectors at any time. Food businesses found not in compliance with food safety laws, such as not maintaining the cleaning and sanitizing of the kitchen, can face fines or even closure. Following checklist is a guide for what should be cleaned daily, weekly, and monthly in the kitchen. As a general rule, anything that has direct contact with food must be cleaned and sanitized regularly. Items that have not had direct contact must be cleaned but not necessarily sanitized. Remember the items when using the checklist.
Cleaning removes physical dirt, soil, chemical residues, and allergens from equipment, utensils, and work surfaces. Manual cleaning is meaning that involves using sink or bucket with detergent and water. Sanitizing removes harmful pathogens with food contact surfaces. Sanitizing is performed after cleaning. For daily surfaces, clean and sanitize walls where food has splattered. Clean and sanitize surfaces in food preparation areas. Clean and sanitize food preparation sinks. Sweep and mop the floors. Sweep walk-in refrigerators. Sweep storage areas. Clean and sanitize inside and outside of garbage cans if they are used heavily or used for high-risk foods. Equipment. Manually clean cooking surfaces such as grills, ranges, and fryers. Be sure to clean underneath. Change the foil lining on top of grills and ranges. Manually clean equipment, beverage machines, coffee makers, espresso machines, microwaves, and toasters. Manually clean beverage dispenser heads and tips of soda dispenser guns. Clean and sanitize utensils, flatware, and glassware. Other items. Wash rags, towels, aprons, uniforms in washing machine. Refill soap dispensers. Replace empty towel rolls. Dispose of recycling. Dispose of indoor garbage. ਜਿਹੜਾ weekly है, surfaces manually clean lime from the sinks and faucets. Clean and sanitize walk-in refrigerators and freezers. Manually clean floor drains with drain cleaner. Clean and sanitize inside and outside of garbage cans. Equipment. Manually clean ovens. Be sure to clean the walls, doors, and racks. Manually clean the deep fryer. Boil it out. Other items. Manually clean floor mats. Empty outdoor garbage cans at least twice per week. जो monthly checking list होना चाहिए. Surfaces, manually clean walls and the ceiling. Manually clean behind the hot line. Manually clean vent hoods. This can be done every couple of months. Equipment. Clean and sanitize the coffee machines and espresso machine. Empty, clean and sanitize the ice machine every 6 months. Clean and sanitize the freezer. Manually clean refrigerator coils. Empty grease traps. Other items. It is important that the front is clean in order to provide safe and healthy dining experience to customers. When customers come to a restaurant to eat, they expect to dine in an environment that is tidy, clean, and inviting. The experience of dining in a food business that is unclean is enough to turn away customers and hurt a business's bottom line. This is why a cleaning checklist for a restaurant dining room and other front of areas is so important. Use the checklist as a guide for what should be cleaned daily, weekly, and monthly. Daily, manually clean walls as necessary, manually clean containers, counters, vacuum carpets, sweep and mop floors, clean and sanitize door handles and railings, clean and sanitize access buttons, elevator buttons. For the furniture, clean and sanitize dining tables, manually clean seats and benches. For the restrooms, clean and sanitize restroom surfaces, disinfect toilets, manually clean restroom sinks, empty out feminine hygiene containers, garbages, dispose of bathroom garbage, sweep and mop restroom floors, clean and sanitize door handles and railings. Other items, clean and sanitize condiments, salt and pepper shakers, washcloth, napkins, tablecloths, and aprons in washing machine, empty garbage cans, clean and sanitize garbage cans, clean and sanitize credit card machines, clean and sanitize menus. जो weekly responsibility है for the dining area, manually clean the light fixtures, manually clean glass window and doors. जरा monthly cleaning है for the dining area, dust items on walls, art or decorations, manually clean all the walls. Running a food business is a big endeavor with many important tasks to do and regulations to follow.
Having a clean and safe business is the top priority. Breaking down the cleaning task into daily, weekly, and monthly lists makes them easy to implement and keep on top of. By using the restaurant cleaning checklist for both the kitchen and front, restaurant owners and managers can ensure they're running a hygienic and food safety compliant business. So it is very important कि आपका जो restaurant है, it has all the guidelines, everything is written so that customers के तसल्ली के लिए अगर उनको भी आपका checklist देखना हो तो उन्हें भी दिखाइए. Tell them that this is how we keep our restaurant to the level of hygiene, जहाँ पर आप बैठ कर खाना खाते हो, जिसे आप बिल्कुल क्लीन चाहते हो. किस तरह के आइटम्स रेस्टोरेंट्स में सर्व किया जाता है इसके बारे में भी बात करेंगे, बट बिफोर दैट विल टेक अ क्विक कमर्शियल ब्रेक. ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋ ਮੀਡੀਆ ਵੇਵਸ ਦੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਨੂੰ ਵਧਾਉਣ ਲਈ, ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ਮੈਂਟ ਕਰਾਉਣ ਲਈ, ਵਧੀਆ ਡੀਲਸ ਲਈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸੰਪਰਕ ਕਰੋ 604 449 4444 604 449 3333. ਸੁਣਦੇ ਰਹੋ ਮੀਡੀਆ ਵੇਵਸ. ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਪੇਚੀਦਾ ਕਾਨੂੰਨੀ ਮਸਲਿਆਂ 'ਚ ਉਲਝੇ ਹੋਏ ਹੋ ਤਾਂ ਸ਼ਾਹਿਦ ਹਨੀਫ ਪਾਸ ਕੰਪਲਿਕੇਟਡ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਤੇ ਰੈਗੂਲੇਟਰੀ ਲਾਅ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਪੁਖਤਾ ਤਜਰਬਾ ਹੈ. ਅਗਰ ਪੁਲਿਸ ਤੁਹਾਡੀ ਤਫਤੀਸ਼ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕਾਰਨ ਕਰਕੇ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਕੋਡ ਦੇ ਅੰਤਰਗਤ ਚਾਰਜ ਹੋ ਗਏ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਡਾਕਟਰ, ਡੈਂਟਿਸਟ, ਫਾਰਮਾਸਿਸਟ, ਇੰਜੀਨੀਅਰਿੰਗ ਵਰਗੇ ਲਾਇਸੈਂਸਡ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਹੋ ਤੇ ਗਵਰਨਿੰਗ ਬਾਡੀ ਤੋਂ ਡਿਸਪਲਿਨਰੀ ਐਕਸ਼ਨ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਜਾਂ ਫਿਰ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਨੈਗਲੀਜੈਂਸੀ ਦੇ ਵਿਕਟਮ ਹੋ ਤਾਂ ਅੱਜ ਹੀ ਹਨੀਫ ਲਿਟੀਗੇਸ਼ਨ ਦੇ ਸ਼ਾਹਿਦ ਹਨੀਫ ਨੂੰ ਕਰੋ ਕਾਲ 604 626 3144. For all your legal criminal matters, call Shahid Hanif of Hanif Litigation 604 626 3144. ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਸਰੀ ਵੈਜੀ ਪੀਜ਼ਾ ਤੇ ਕਰੀ ਹਾਊਸ 100% ਪਿਓਰ ਵੈਜੀਟੇਰੀਅਨ ਪੀਜ਼ਿਆਂ ਦਾ ਵੱਖਰਾ ਸਵਾਦ ਮੰਨਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਕਰੋ ਕਾਲ 604 593 1110 ਯੂਨਿਟ ਨੰਬਰ 106 8077 ਕਿੰਗ ਜੋਰਜ ਬੁਲੇਵਾਰਡ ਦੇ ਉੱਤੇ. ਅਦਰਕ ਧਨੀਏ ਵਾਲਾ ਪੰਜਾਬੀ ਸਟਾਈਲ ਪੀਜ਼ਾ, ਫਰਾਈਆਂ ਵਾਲਾ ਪੀਜ਼ਾ, ਫ੍ਰੈਂਚ ਵੈਟ ਬ੍ਰੈਡ ਪੀਜ਼ਾ, ਵੈਜੀਟੇਰੀਅਨ ਸੁਪਰੀਮ ਅਦਰਕ ਧਨੀਏ ਵਾਲਾ ਪੰਜਾਬੀ ਸਟਾਈਲ ਪੀਜ਼ਾ, 3 ਲਾਰਜ ਪੀਜ਼ੇ ਆਰਡਰ ਕਰੋ ਤਾਂ 1 ਮੀਡੀਅਮ ਚੀਜ਼ ਪੀਜ਼ਾ ਬਿਲਕੁਲ ਲਓ ਜੀ ਫ੍ਰੀ. ਸਵੇਰੇ 11 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਰਾਤ ਦੇ 11 ਵਜੇ ਤੱਕ ਹਫਤੇ ਦੇ 7 ਦਿਨ ਖੁੱਲ੍ਹਦੇ ਨੇ. ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਸਰੀ ਵੈਜੀ Pizza and Curry House 604-593-1110. ਓਹੋ, ਰਾਤ ਦੇ 2 ਵੱਜ ਗਏ, ਭੁੱਖ ਨਾਲ ਢਿੱਡ 'ਚ ਚੂਹੇ ਦੌੜਦੇ ਨੇ. ਚੱਲ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਖਿਲਾ ਪਿਲਾ ਦਿੰਨੇ ਆ. ਪਾਇਲ ਬਿਜ਼ਨਸ ਸੈਂਟਰ 'ਚ ਪਾਇਲ ਚਾਟ ਹਾਊਸ 24 ਆਵਰ ਖੁੱਲ੍ਹਦੇ ਨੇ. ਸਵੇਰੇ 4 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 11 ਵਜੇ ਤੱਕ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪਰੌਂਠਿਆਂ ਦਾ ਬਣੋ ਆਨੰਦ. ਬਾਕੀ 24 ਘੰਟੇ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਤੰਦੂਰੀ, ਵੈਜ, ਨਾਨ ਵੈਜ ਖਾਣੇ ਆਰਡਰ ਕਰੋ ਜਾਂ ਫਿਰ ਬੈਠ ਕੇ ਖਾਓ. 604-596-1990. ਪਾਇਲ ਚਾਟ ਹਾਊਸ ਆਉਣ ਲੱਗੇ ਬਿੱਟੂ ਲਈ ਗੋਟ ਮੀਟ ਵੀ ਲੈ ਆਵਾਂਗੇ. ਹੋਰ ਤਾਂ ਹੋਰ, ਪਾਰਟੀ 100 ਬੰਦੇ ਤੱਕ ਦੀ ਕੇਟਰਿੰਗ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਤੰਦੂਰ ਲਾ ਕੇ ਕਰਦੇ ਨੇ. ਅੱਜ ਹੀ ਕਰੋ ਕੇਟਰਿੰਗ ਬੁੱਕ 604-518-7444 ਪਾਇਲ ਚਾਟ ਹਾਊਸ. ਮਿੱਤਰਾਂ ਦੇ ਫੰਕਸ਼ਨ ਤੇ ਰਾਤੀ ਲੱਗੀਆਂ ਮਹਿਫਲਾਂ Reflection Banquet Hall ਤੇ ਨਾਰੇ. Reflection Banquet and Convention Center, a new and best hall in Surrey. Modern, elegant, top class, big patios के साथ, best food, lots of variety. You want to give the best to your guests? Party book करो Reflection Banquet and Convention Center ते 604-618-5114 6638 152 A Street, Surrey. Reflection Banquet and Convention Center. ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਹੀ ਸਲਾਹ ਤੁਹਾਡੇ ਹਿੱਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੈਸਲੇ ਕਰਵਾਉਂਦੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਲਈ ਨਿਊ ਵਰਲਡ ਕੈਨੇਡਾ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਦੇ ਬਲਵਿੰਦਰ ਜੀਤ ਬਾਸੀ ਨੂੰ ਕਰੋ ਕਾਲ 604-572-4000. ਇਹ ਸਰਟੀਫਾਈਡ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਕੰਸਲਟੈਂਟ ਤੇ ICCRC ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਨੇ ਔਰ 2011 ਤੋਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਦੇ ਰਹੇ ਹਨ. ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਹਰ ਮਸਲੇ ਦੇ ਲਈ ਕਰੋ ਕਾਲ 604-575-8000 ਯੂਨਿਟ ਨੰਬਰ 403 83 18 120 ਸਟਰੀਟ ਸਰੀ ਜਾਂ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰੋ www.newworldcanada.ca. ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆਪ ਸਭ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾ ਰਹੇ ਨੇ ਜੀ ਟੇਸਟ ਆਫ ਲਾਹੌਰ. ਸਵਾਦੂ ਖਾਣੇ ਦਾ ਆਨੰਦ ਮਾਣਨਾ ਉਹ ਵੀ ਲਾਹੌਰ ਵਰਗਿਆਂ ਦਾ ਤਾਂ ਟਾਕ ਆਫ ਦਾ ਟਾਊਨ ਟੇਸਟ ਆਫ ਲਾਹੌਰ 'ਤੇ ਜਾਣਾ ਬਣਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ 96 ਐਵਨਿਊ ਤੋਂ ਸਕਾਟ ਰੋਡ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਕੋਨੇ 'ਤੇ ਪੈਂਦੇ ਵੱਡੇ ਪਲਾਜ਼ੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰੀ ਵਿਖੇ ਨੇ. ਬਿਲਕੁਲ ਕੋਨੇ 'ਚ ਵੱਡੇ ਪਲਾਜ਼ੇ 'ਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਹੈ. ਆਲਾਦਾਰ ਨੇ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਖਾਣੇ ਦਾ ਆਨੰਦ ਮਾਣੋ ਜਾਂ ਖਾਣੇ ਕਰੋ ਆਰਡਰ.
6044986555 ਦੇ ਉੱਤੇ 200 ਬੰਦੇ ਦੀ ਕਪੈਸਿਟੀ ਦਾ ਇੰਨਾ ਪਾਸ ਹਾਲ ਵੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਬੁੱਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਵੀਕਐਂਡ ਬਫੇ 11 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 3 ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਹੁੰਦਾ, ਜਿਸ ਦੇ ਬੜੇ ਚਰਚੇ ਨੇ। ਚਨਾ ਮਸਾਲਾ, ਆਲੂ ਕੀ ਸਬਜ਼ੀ, ਗੋਟ ਪਾਇਆ, ਬੀਫ ਨਿਆਰੀ, ਸੂਜੀ ਕਾ ਹਲਵਾ, ਨਪੂਰ ਨਾਨ, ਪੂਰੀ ਚਾਹ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਆਨੰਦ ਹੈ ਉਹ ਮਾਣ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਟੇਸਟ ਆਫ ਲਾਹੌਰ ਵਾਲੇ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਆਪ ਸਭ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਸਪਾਂਸਰ ਨੇ ਜੀ ਸਾਡੇ ਦੇ ਹਨੀਫ ਲਿਟੀਗੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਕੀਲ ਸ਼ਾਹਿਦ ਹਨੀਫ। ਪੇਚੀਦਾ ਕਾਨੂੰਨੀ ਮਸਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਲਝ ਗਏ ਹੋ ਅਤੇ ਚਾਹੇ ਰੈਗੂਲੇਟਰੀ ਲਾਅ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਵੀ ਮਸਲਾ ਹੈ ਤਾਂ ਸ਼ਾਹਿਦ ਹਨੀਫ ਨੂੰ ਹਨੀਫ ਲਿਟੀਗੇਸ਼ਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਰੋ ਕਾਲ। ਤੁਹਾਡਾ ਮਸਲਾ ਹੱਲ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੀ ਮਦਦ ਕਰਨਗੇ। 604 626 3144 ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜੀ ਕਾਲ। ਕੰਪਲੀਕੇਟਡ ਜਿਹੜੇ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਅਤੇ ਰੈਗੂਲੇਟਰੀ ਲਾਅ ਨੇ, ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਭਰੋਸੇਮੰਦ ਅਤੇ ਬਿਹਤਰੀਨ ਵਕੀਲ ਡੀਲ ਕਰੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੈਸਲਾ ਭੁਗਤਦਾ। ਬਾਕੀ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਪੁਲਿਸ ਤਫਤੀਸ਼ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚਾਰਜਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਕੋਡ ਦੇ ਅੰਤਰਗਤ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਚਾਰਜਸ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਲਾਇਸੈਂਸਡ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਹੋ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਡਾਕਟਰ ਹੋ, ਫਾਰਮਾਸਿਸਟ ਜਾਂ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਹੋ ਔਰ ਡਿਸਪਲਿਨਰੀ ਐਕਸ਼ਨ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਖੇਤਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਵਿਕਟਮ ਹੋ ਕਿਸੇ ਵੀ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੇ ਰੈਗੂਲੇਟਰਲੀ ਲਾਅ ਦੇ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਕਾਂ ਦੀ ਰਾਖੀ ਕਰਨਾ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੈਰਵਾਈ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਪੱਖ ਬਿਹਤਰੀਨ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਵਕੀਲ ਸ਼ਾਹਿਦ ਹਨੀਫ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਗੇ। ਹਨੀਫ ਲਿਟੀਗੇਸ਼ਨ ਦੇ ਸ਼ਾਹਿਦ ਹਨੀਫ ਨੂੰ ਕਰੋ ਕਾਲ 6046263144 ਦੇ ਉੱਤੇ। ਬਾਕੀ ਜੀ ਫੈਮਿਲੀ ਕੇਅਰ ਫਾਰਮੇਸੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਸਪਾਂਸਰ ਨੇ। ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੀ ਆਪਣੀ ਫਾਰਮੇਸੀ ਹੈ ਜਿੱਥੋਂ ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੇ ਵਿਟਾਮਿਨ ਸਪਲੀਮੈਂਟਸ ਅਤੇ ਹਰਬਲ ਮੈਡੀਸਨਸ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਹੋਮੋਪੈਥਿਕ ਡਾਕਟਰ ਵੀ ਅਵੇਲੇਬਲ ਆ। ਹਫਤੇ ਦੇ 7 ਦਿਨ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਹੁੰਦੇ ਆ। 3 ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਲੋਕੇਸ਼ਨਸ ਨੇ, ਸਰੀ, ਡੈਲਟਾ ਅਤੇ ਵਾਈਟ ਰੌਕ ਵਿਖੇ। 6045811900 'ਤੇ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਾਲ, ਨਹੀਂ ਫਿਰ 6045990211 ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਕਾਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਔਰ ਮੀਡੀਆ ਵੇਵਜ਼ ਦੇ ਪਲੈਟਫਾਰਮ ਤੋਂ ਅੱਜ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲਬਾਤ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹ ਖਾਸ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟਸ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਔਰ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਫਾ ਸਫਾਈ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਕ ਨੇ ਔਰ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਅਗਰ ਠੀਕ ਨਾ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਉਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਸੁਚੇਤ ਕਰਨਾ, ਜਵਾਬ ਮੰਗਣਾ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਔਰ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਓਨਰ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਤੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਕੀਤਾ। ਅਕਸਰ ਆਸ਼ਾ ਨਾ ਕਈ ਵਾਰ ਇਹ ਹੁੰਦਾ, ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਘਰ ਵਰਗਾ ਖਾਣਾ, ਘਰ ਵਰਗਾ ਮਾਹੌਲ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ ਘਰ ਵਾਲਾ ਮਾਹੌਲ ਕਈ ਪੱਖਾਂ ਤੋਂ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਖਾਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੋਤਾਹੀ ਹੈ ਉਹਦਾ ਨਾ ਹੋਣਾ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਕੰਮ ਹੋਣਾ। ਅਤੇ ਤੀਸਰੇ ਸਫਾ ਸਫਾਈ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹਦਾ ਪੂਰਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਿਆ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਸੁੱਚਮ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਉਸ ਦੀ ਉਮੀਦ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਉਸ ਦੀ ਆਸ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਔਰ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਔਰ ਜਿੱਥੇ ਖਾਣੇ ਦੀ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਖਾਣਾ ਜਿਹੜਾ ਪੱਕਿਆ ਹੋਇਆ ਨਹੀਂ ਖਾਣਾ, ਜਿਹੜਾ ਕੱਚਾ ਜਿਹਨੂੰ ਰਾਹ ਫੂਡ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਕੀਟਾਣੂ ਨੇ ਪੈਦਾ ਹੋਣ ਦੇ ਚਾਂਸਸ ਹੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਧ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਅਗਰ ਉਸਦੀ ਹੈਂਡਲਿੰਗ ਆ ਉਹ ਸਹੀ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ। ਹਾਂਜੀ, ਬਹੁਤੇਰੀ ਦਫਾ ਜਿੱਥੇ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਨੋਨ ਵੈਜੀਟੇਰੀਅਨ ਖਾਣੇ ਬਣਦੇ ਆ ਸ਼ਨ, ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਨੋਨ ਵੈਜੀਟੇਰੀਅਨ ਖਾਣਾ ਅਗਰ ਉਸਦੀ ਸੰਭਾਲ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ, ਉਸका ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਵਗੈਰਾ, ਉਹਦੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਬੈਕਟੀਰੀਆ ਨੇ ਉਹ ਬੜੀ ਜਲਦੀ ਆਪਣੀ ਤਾਸੀਰ ਬਦਲ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਜੀ। ਕਈ ਲੋਕੀ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਕੱਢ ਕੇ ਜੀ ਬਾਹਰ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਤੜਕਾ ਲਾ ਲੈਂਦੇ ਆ ਠਹਿਰ ਕੇ। ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਦੀ ਰਸੋਈ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨੰਬਰ ਇੱਕ ਤਾਂ ਕਿੰਨੇ ਜਾਣੇ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਕਿੰਨੇ ਜਾਣੇ ਹੈਂਡਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। And the chopping board, दीदी, जहाँ पर सारे प्याज से लेकर लहसुन, अदरक, सब कुछ all the vegetables you have to cut. But every time you cut something, you have to wash the chopping board and then cut. thoroughly ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਕਰਬ ਕਰਕੇ ਸਾਫ਼ ਕਰਨਾ। ਐ ਨਹੀਂ ਵੀ ਪਾਣੀ ਥੱਲੇ ਕੀਤਾ ਤੇ ਚਲੋ ਜੀ ਧੋਤਾ ਗਿਆ, ਵੀ ਪਾਣੀ ਨੁੱਚੜਦਾ ਤੇ ਧੋਤਾ ਗਿਆ। ਨੋ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਮੀਟ ਵੀ ਕੱਟਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਵੀ ਚੌਪਿੰਗ ਜਿਹੜਾ ਬੋਰਡ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਮੀਟ ਆ ਉਹ ਖਾਸ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਈ ਵਾਰ ਚਰਬੀ ਵਗੈਰਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਨਾਲ ਚਿਮੜੀ ਪਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਸ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਫ਼ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਔਰ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਨੇ, ਕੁਝ ਕੁ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਨੇ ਆਸ਼ਾ ਨਾ ਕੱਟੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨਾ ਉਹ ਛੇਤੀ ਕਿਤੇ ਖਰਾਬ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਯਾਨੀ ਘੰਟਾ 2 ਘੰਟੇ ਕੱਢ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਕੁਝ ਨੇ ਇੱਕਦਮ ਹੀ ਤਸੀਰ ਬਦਲ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਜੀ। ਔਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਨਾ ਪੁਰਾਣੀ ਉਦਾਹਰਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦੀ ਹਾਂ। ਇੱਕ ਭਾਰਤ ਦੇ ਪਤੀਲੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਪੁਰਾਣੇ ਟਾਈਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਖਾਣਾ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ। ਖਾਣਾ ਬਣਾ ਕੇ ਇੱਕਦਮ ਉਸ ਬਰਤਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਖਾਣਾ ਕੱਢਣਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕੱਢਦੇ ਤਾਂ ਖਾਣਾ ਖੱਟਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਔਰ ਉਹਦੇ 'ਚ ਖਟਾਸ, ਕੜੱਤਣ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਖਟਾਸ ਆ
ਉਸ ਦੀ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਟੇਸਟ ਆ ਯਕਦਮ ਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਠੀਕ ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਖਾਣਾ ਬਣਾਉਣਾ ਅਤੇ ਉਸ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਦੇਰ ਤੱਕ ਉਸ ਨੂੰ ਉਸ ਬਰਤਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਮਿੰਟਾਂ ਲਈ, ਕਿੰਨੇ ਮਿੰਟਾਂ ਲਈ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਕਈ ਦਫਾ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਬਰਤਨ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਫਾ ਸਫਾਈ ਆ ਉਹਦਾ ਵੀ ਆਸ਼ਾ ਨਾ ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਸਵਾਲ ਉੱਠਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਫਰਾਈ ਪੈਨਾਂ ਦੀ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਢੇਰ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਦੇਖੋ ਨਾ जी, then you realize that। और सिर्फ रेस्टोरेंट में नहीं, लेकिन जहाँ पर आप केटरिंग करने जाते Yeah. हो वहाँ पर भी आपके जो ट्रक है जिसमें आप ग्रोसरीज रखते हो, फूड आइटम्स रखते हो, don't have you should be very careful that you don't have cockroaches in it, you don't have rats in it। कई लोग कहते हैं कि शादी उधर हो रही है, ब्याह उधर हो रही है, जहाँ पर खाना खाने वाला जगह, केटरिंग वाला जगह, ट्रक्स के अंदर से चूहे अंदर बाहर कर रहे हैं। ਕਾਕਰੋਚਸ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਆਸ਼ਾ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਮੰਨਣਾ ਪਏਗਾ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਕਾਕਰੋਚਸ ਕਦੇ ਵੀ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੁੰਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਠੰਡ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੀ ਸੀ। ਠੰਡ ਅਤੇ ਕਾਕਰੋਚ ਦਾ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸੰਬੰਧ ਮਾੜਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਕਾਕਰੋਚ ਹਮੇਸ਼ਾ ਗਰਮ ਵਾਲੀਆਂ ਥਾਵਾਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਔਰ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਜਿਹੜਾ ਕਾਕਰੋਚ ਆ ਉਹਦਾ ਮਸਲਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਡੀ ਪੱਧਰ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਪਹਿਲਾਂ ਅਪਾਰਟਮੈਂਟ ਬਿਲਡਿੰਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘੱਟ ਦਿਖਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਆਸ਼ਾ ਨਾ, ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ। ਹੁਣ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕਾਕਰੋਚਸ ਆ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਔਰ ਬਹੁਤੇਰੀ ਦਫਾ ਜਿਹੜਾ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਾਡਾ ਖਾਣਾ ਆਉਂਦਾ ਨਾ ਆਸ਼ਾ ਨਾ, ਹਾਂਜੀ, ਚਾਹੇ ਦਾਲਾਂ ਨੇ ਕੁਝ ਵੀ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਕਰੋਚ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਬਿਨਾਂ ਟਿਕਟ ਲੈ ਕੇ ਬਿਨਾਂ ਵੀਜ਼ਾ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹੋਏ ਨੇ, ਔਰ ਉਹਦੀ ਗਿਣਤੀ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਡੀ ਮਾਤਰਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿਨ ਪ੍ਰਤੀ ਦਿਨ ਵਧੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਮੰਨਦੀ ਹਾਂ ਕੁਛ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮਾਸ਼ਰੇ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਨੂੰ ਖਾਣੇ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਖਾਂਦੇ ਆ, ਪਰ ਕਾਕਰੋਚ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਲਤ ਹੈ, ਔਰ ਕਿਧਰੇ ਵੀ ਇਹ ਹੋਵੇ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਰੀਰਕ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨੁਕਸਾਨ ਪਹੁੰਚਾਉਂਦਾ ਹੈ। Another thing, ਜਿਹੜੇ फ्रूट्स आइटम्स है दीदी, फ्रूट्स और वेजिटेबल्स है, कई रेस्टोरेंट्स में हमने देखा उसको धोते नहीं है, वॉश नहीं करते, उधर ही बना देते हैं, चाहे वो बैगन हुआ या चाहे वो पालक है और पोटैटोज है, पील करके बगैर वॉश करे उसको बना देते हैं। और रेस्टोरेंट्स जहाँ पर सैलड्स वगैरह होते हैं, जैसे क्यूकम्बर्स है, अक्सर आप देखोगे क्यूकम्बर्स के साइड वाले जो पील्स है वो सही नहीं होते हैं, वो फ्रेश नहीं लगते, वो धुले हुए नहीं लगते। उस तरह के क्यूकम्बर्स सर्व किया जाता है, टमेटोज़ उस तरह के सर्व किया जाता है। टमेटोज़ को बीच में से जब काटते हो तो अगर वो खुला रख देते हो तो फ्रूट फ्लाइज उसके ऊपर आकर बैठ जाते हैं। सो यू हैव टू बी वेरी केयरफुल जब आप सैलड्स काटते हो, इफ़ इट्स इन अ बॉल, मेक श्योर इट्स कवर्ड और सिक्योरली कवर्ड होए, जरा कि सराइन रैप्स जो होते हैं, यू हैव टू हैव वेरी सिक्योरली कवर्ड। और जब आप वेजिटेबल्स काटते हो, अगर सारा दिन उसे नहीं यूज़ होया वो सैलड्स के लिए, यू शुड नॉट यूज़ दैट सेम वन अगेन नेक्स्ट डे। कहते हैं washing fruits and vegetables is an important part of food safety because it can help prevent cross contamination while ridding your produce of pesticides or chemicals. Examining and washing vegetables before serving in service help you avoid a foodborne illness outbreak caused by contaminated produce. So make sure करो, हम लोग कभी कभी सैलड्स लेते हैं किसी रेस्टोरेंट्स में, और सैलड्स का हालत जो होता है ना, you really don't wanna have that salad. Wash करना बहुत ज़रूरी है, और how long you can keep those salad, how long you can keep those fruits, some fruits desserts में जो strawberries वगैरह देते हैं, you have to know कि कितने दिन आप देर उसको आप रख सकते हो, preserve कर सकते हो। ਨਾਲੇ ਅੱਛਾ ਨਾ ਕੋਈ ਵੀ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਹੋਣ, ਸੈਲਡ ਹੋਵੇ, ਹਾਂਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਧੋਣਾ ਨਾ, ਇੱਕ ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਗੁਰ ਹੈ, ਪਾਣੀ ਸਿੰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਕੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ 1.5 ਚਮਚਾ ਨਮਕ ਦਾ ਪਾ ਦਿਓ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਨਮਕ ਵਾਲੇ ਪਾਣੀ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਧੋਵੋ ਨਾ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਐ ਨਹੀਂ ਵੀ ਪਾਣੀ ਗਿੱਲਾ ਜਿਹਾ ਉੱਤੇ ਤੋਰਿਆ ਤੇ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਤੋੜ ਦਿੱਤਾ, ਬਲਕਿ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਡੁੱਬ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿਓ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ, 5-7 ਮਿੰਟਾਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਗੜ ਕੇ ਨਾ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਧੋ ਕੇ, ਔਰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ 에ਅਰ ਡਰਾਈ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਫਰਿੱਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਦ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਰੱਖੋ। ਫਿਰ ਉਹ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਕਦੇ ਵੀ ਕੱਟ ਕੇ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਉਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਫ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਧੋ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਪਰ ਅਗਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੰਨੀ ਤਵੱਜੋ ਨਾ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਨਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਗੋਭੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀੜੇ ਕਿਵੇਂ ਪੈ ਜਾਂਦੇ ਹੁੰਦੇ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਇਸ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੇ ਗੋਭੀ, ਵੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀੜੇ ਹੁੰਦੇ, ਚਾਹੇ ਬੰਦ ਗੋਭੀ ਹੋਵੇ ਚਾਹੇ ਦੂਸਰੀ ਹੋਵੇ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਬਜ਼ੀ ਨੂੰ ਗੋਭੀ ਸਮੇਤ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਪਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜ੍ਹਾ ਲੂਣ ਪਾ ਕੇ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਫ਼ ਕਰਦੇ ਹੋ,
ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਧੋਨੇ ਹੋ ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਕੁੱਕ ਕਰੋ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਸਬਜ਼ੀ ਦਾ ਟੇਸਟ ਦਾ ਫਰਕ ਦੇਖੋਗੇ ਅਸ਼ਨ। ਔਰ ਸਬਜ਼ੀ ਖਰਾਬ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਰੰਗ ਨਹੀਂ ਬਦਲਦੀ ਛੇਤੀ ਕਿਤੇ, 1-2 ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਤਾਂ ਬਣਾਈ ਲੈਣੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮਤਲਬ ਸਾਰੇ ਹਫਤੇ ਦੀਆਂ ਵੀ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹੋ। ਪਰ ਫ੍ਰਿਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਮਕ ਪਾ ਕੇ ਪਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਗੜ ਕੇ ਧੋ ਕੇ ਰੱਖੋ, ਇਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ। ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦੀ ਧੁਲਾ ਧਲਾਈ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਡਾ ਸੜ। ਪਾਲਕ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ, ਅਕਸਰ ਅਸੀਂ ਧਨੀਆ ਵਗੈਰਾ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਧਨੀਆ ਵਗੈਰਾ ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਪਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਮਕ ਥੋੜਾ ਪਾ ਕੇ ਫਿਰ ਉਹਦੇ 'ਚ ਚੰਗੀ 2 ਵਾਰੀ ਧੋਵੋ ਉਹਨੂੰ ਬਲਕਿ। And the mints as well. कहते 11 most common problems क्या है commercial restaurant और उनके solutions क्या है? जी कहते when working in a commercial kitchen, there are 101 things that could go wrong or be problematic, both from a customer's point of view and also from the employees, managers, and owners. You have to understand what the most common and the biggest problem are and how to solve them without further delays. जी देखते हैं कि problems क्या है। जो common problems है for staff, there's a major hygiene problem in a restaurant, and if it isn't fixed immediately, that could very well be the downfall of the entire business. This includes a dirty dining hall, tables, cutlery, and everything a customer will touch during the visit, and the food as well if there are constant complaints about hair in the food, some weird and rotten odors and taste, and bad ingredients altogether. अब इसका solution क्या है? This can be easily solved by taking a serious staff meeting about clean clothes, hair nets, or other hats, encouraging the staff to wipe the surface with proper cleaning supplies and precautions, and taking really good focus on the orders. It's not a good idea to order too much easily spoiling ingredients and using common sense when it comes down to any kind of hygiene. This should be said with kindness and encouragement, but heavily pointing out the importance of this task. कई बार है आप सर्विस के कपड़े आप जब देखते हो ना, आपको वहाँ पर खाना खाने को दिल नहीं करेगा। दाल तड़का वगैरह सब उनके ऊपर सैंपल में होते हैं, and then you sit there and you think, okay, seriously? So very important है कि your staff are clean. जिनके बाल गिरते रहते हैं ना, they should wear hair nets, because that's very gross. अब स्टाफ रिलेशन और कम्युनिकेशन के बारे में अगर हम देखते हैं तो उनकी जो प्रॉब्लम है वो है, this has been a major problem throughout the times, especially there can be a lot of tension between the chefs and waiters. The worst case is when the manager or boss doesn't have the best human and social skills and bumps the whole restaurant's mood to the floor. In that worst case, this can result in mass resignations and temporary shutdown of the whole restaurant. Fortunately, these kinds of cases are extremely rare though. अब इसका solution क्या है? Again, this can be solved with a serious staff meeting and pointing out that this kind of behavior continues, there'll be serious consequences. It isn't this simple when dealing with a boss that has no manners or lack communication. If the problem is a lack of communication, you can and should say politely about it, and usually the manager will see the problem and act on it. If it's about the manners and treatment, depending on how bad it is, you should say it straight to the boss along with other co-workers, or if it's out of control, you can report it to higher to the management. There are also various ways to motivate employees which will only keep them satisfied but glad to come to work. Yeah. कई बार तू में जो देखे जाते हैं किचन के स्टाफ, कुक, शेफ और वेट्रेस सर्विस के साथ, इट्स जस्ट कुक दे नाल ता उत्थे दा कभी आप बैठे हो रेस्टोरेंट में खाने के लिए, आप उनके तू मैं सुनते हो। एक और problem, when working in a restaurant, everyone has seen an incompetent manager that doesn't really know what to do. This can and will result in loss of sales, fewer customers, and frustrated employees. अब इसका solution है, if a new manager is starting where you're working, don't be afraid to guide him through certain steps that you know about. On the other hand, if you are the new manager starting in a new place, it's normal that you don't know everything at first, as in other workplaces. Don't be afraid to ask the people that have been working there longer, and they will gladly help you on the side bonus. You will get better relations with the other employees.
understanding and burnouts. This is the biggest thing. We've seen that in pandemic. ਜੀ The restaurant businesses in particularly famous for this matter, at least in most parts of the world. And the problem is serious. Understaffing and burnouts walk in hand to hand, because when a restaurant is highly understaffed, there are no other options but to work overtime with only a few people. This will cause burnouts eventually. Yeah. इसका solution ये है, luckily there are many solutions to try. When a time is its worst, you should outsource the less important task and open an internship for help and hand around the restaurant. You should make a top-notch calendar and schedule the most important tasks so you can really see the time frames and how it will work with other tasks. There are a lot of staffing agencies in your graphs, and you can only need to look up and local ones from the internet. Underachieving overall service. If the whole restaurant is lacking and it feels like everything is hard and nothing goes right, that can really feel like the end of the world. And if not fixed, it can be at least the end of the restaurant. But where you can find a problem, there's always a solution. There are a couple of solutions how to save the restaurant, such as additional training for the employees would be a great place to start and really locate who is lacking skills, and then training the worker to a better and more organized person. Also, updating the equipment will make the whole restaurant more efficient and professional. Scheduling is the ultimate key to all operations within the restaurant, and if that wouldn't work, then asking help and tips from successful restaurants. So ये कुछ जो है attracting customers को किस तरह से attract करोगे? Nice, clean environment is gonna attract the customers. Customer service के भी ethics होनी चाहिए आपके पास. How can you have a good customer service ethics? As a businessman, you should be very, very careful, because अगर customer service ethics नहीं होगा, customers are not gonna come back to you. जो मेन्यू है it should have all the descriptions of the food. और अगर आप जो description किया उस food को उस तरह से आपने बनाया नहीं, then it will be another problem. जी So these are the things that restaurants को ज़रूर याद रखना चाहिए. Outdated equipment जो है उसको clean करना चाहिए. Conclusion में मैं यही कहूँगी कि problems are the most common ones that nearly all restaurants can identify themselves, at least from a couple of points. And remember, if there's a problem, there's a solution as well. We hope that this is actually helpful for you. अगर आप restaurants के business करते हो तो आपको पता होना चाहिए कि लोगों को कितना दिक्कत होता है restaurant में जाना, जहाँ पर जो restaurants rules नहीं follow करते. ਬਿਲਕੁਲ ਅਸ਼ਨ ਨਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਅੱਖੋਂ ਪਰੋਕ ਕੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ. हाँ जी. ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੁਕਾਨ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਬੈਠ ਗਏ, हाँ हाँ. ਫਿਰ ਤਾਂ ਕਸਟਮਰ ਆਏਗਾ, ਪਸੰਦ ਕਰੇਗਾ, ਖਾਏਗਾ, ਪਸੰਦ ਕਰੇਗਾ, ਪੈਸੇ ਦੇਗਾ, ਉਸ ਦੀ ਟਰਨ ਆਊਟ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਨੂੰ ਅਗਾਂਹ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੇਗੀ. ਬਿਲਕੁਲ. ਤੇ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਕਸਟਮਰ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਣਾ ਕਿਵੇਂ ਹੈ, ਬੁਲਾਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਐਕਸਪੈਕਟੇਸ਼ਨ ਆ, ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਮਿਸ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਵਾਅਦਾ ਕਰਦੇ ਹੋ ਸਰਵਿਸ ਦੇਣ ਦਾ, ਅਗਰ ਉਹ ਦੋਹੇ ਖੱਤੇ ਪੂਰੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਨਾ ਕਸਟਮਰ ਖੁਸ਼ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਖੁਸ਼. बिल्कुल. और एक बार फिर अगर आप रेस्टोरेंट में काम कर रहे हो, आपके कुक शेफ़ कोई भी है जो खाना बनाते हुए फ्लोर पे स्प्लिट करता है तो स्पिट करता है सॉरी स्पिट करता है, तो मेक श्योर करें यू रिपोर्ट इट टू द हेल्थ अथॉरिटी, बिकॉज दैट इज़ वेरी डेंजरस. और आप भी जब खाना हैंडल करते हो, मेक श्योर योर हैंड्स आर क्लीन, मेक श्योर यू डोंट टच द ग्लास एंड द कप्स फ्रॉम द टॉप. इट शुड ऑलवेज बी विद द हैंडल्स. और ग्लास अगर हैंडल्स नहीं है तो pick it up with the bottom part, not on the top where people put the lips and drink. So these are the things that is very very important. आप लोगों को ज़रूर वॉच करना चाहिए. ਬਿਲਕੁਲ ਆਸ਼ਨ, ਨਾਲੇ ਜਿਹੜਾ ਕੱਪ ਹੈ ਨਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਪਲੇਟ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ. ਹਾਂਜੀ. ਇਹ ਗੱਲ ਸਰਵਰ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਸਰਵਰ ਨਾ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਜਿਹੜੇ ਦੂਸਰੇ ਕਾਫੀ ਮੱਗ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਹ ਜਾਂ ਕਾਫੀ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਔਰ ਉੱਥੇ ਅਕਸਰ ਇਹ ਮਸਲਾ ਆਉਂਦਾ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਖਾਸ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨੀਮ ਹਕੀਮ ਖਤਰਾ ਹੈ ਜਾਨ. ਅੰਡਰ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਜਿਹੜਾ ਸਟਾਫ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸਰਵਰ ਨੂੰ ਅੰਡਰ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਸਟਾਫ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਰੱਖੋਗੇ ਤਾਂ ਇਹ ਮਸਲਾ ਆਉਂਦਾ, ਔਰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਡੀ ਪੱਧਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਉਂਦਾ. ਬਸ ਤੇਰੀ ਦਫਾ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹੋ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਪੂਨ ਚਾਹੀਏ, ਚਮਚਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੋਰਕ ਚਾਹੀਦਾ,
ਤੇ ਉਹ ਕਈ ਵਾਰੀ ਖਾਣ ਵਾਲੀ ਥਾਂ ਤੋਂ ਪਕੜ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਲੇਟ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਖੁਦ ਅੱਜ ਕੱਲ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੇਪਰ ਦੇ ਨਾਲ ਖੁਦ ਪਲੇਟ ਸਾਫ਼ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ Of course, I do every day. ਪ੍ਰੀਕਾਸ਼ਨਰੀ ਮੇਜਰ ਦੇ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਸਾਫ਼ ਕਰ ਲੈਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਪਰ ਐਜ਼ ਏ ਬਤੌਰ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲੀ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਅਖੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਕੱਲ ਤਾਂ ਵੈਸੇ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਟਿਪ ਆ 15 ਤੋਂ 20% ਨਾਲ ਜੋੜਦੇ ਆ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਟਿਪ ਦਿਓ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ਰਮਿੰਦਾ ਵੀ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਆ ਪਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਨੇ ਦੇਣੀਆਂ ਉਹ ਕਿਹਨੇ ਦੇਣੀਆਂ ਨੇ And as well as दीदी अगर आप कोई सैंडविच प्लेस पे जाते हो, हाँ कॉफ़ी कैफ़े में जाते हो, जब आप कोई सैंडविच ऑर्डर करते हो या बेगल ऑर्डर करते हो एंड जो प्रेप कर रहा है वो हैंड ग्लव्स नहीं पहने हुए, you should always tell them throw that away, make me another sandwich जिसमें आप ग्लव्स पहन कर बना रहे हो because they are touching a lot of things. ब्रेड टच करते हैं उसके ऊपर लेटस टमेटो पिकल्स जो भी है वो टच करके बनाते हैं. यूजुअली समटाइम्स यू गो टू सबवे और यू गो टू एनी अदर सैंडविच प्लेसेस क्या बोलते हैं देयर इज अनदर क्विज़नोज. अगर वो लोग वेजिटेबल्स अपने हाथ से उठाते हैं तो आपका पूरा हक है उनको बताने के लिए कि यू हैव टू यूज़ अ ग्लव्स, आई डोंट वांट टू टेक दिस सैंडविच. और आप सामने खड़े होकर अपने सैंडविच में देख सकते हो कि क्या क्या डालते हैं, कैसे डालते हैं, क्लीन है कि नहीं है, डू यू वांट टू ईट दैट सैंडविच और यू डोंट वांट टू ईट दैट सैंडविच. कभी कभी जो वेजिटेबल्स रखे हुए थे आपको अच्छा नहीं लगता, अनियंस आपको पता होता है ये ख़राब अनियंस है, आप पिकल्स देखते हो उसमें भी आपको डिफरेंट तरह के लुक होते हैं तो यू कैन ऑलवेज टेल देम टू चेंज दैट लुक्स नॉट ओके टू मी. टमेटोज अगर आप देखते हो कि आपको पता चलता है ये कि तो कल परसों का कटा हुआ रखा हुआ है, यू कैन टेल देम that I need fresh tomatoes because it's very important to eat healthy. It's very important to eat with clean hands. क्योंकि मुझे याद है जब हम छोटे होते थे तो हमें हमेशा ये बताया जाता था कि go wash your hands before we sit on the table to eat. तो हाथ उस वक्त वॉश करते थे. आजकल कभी कभी आप ड्राइव कर रहे हो, आपके पास टाइम नहीं है वॉश करने के लिए, यू हैव दोज टावल्स जो आप वॉश टावल्स होते हैं वो रखा करो अपने पास. Make sure Wipes clean. and बढ़िया बढ़िया रहने Yes, ने. you clean your hands with that and then you eat your bagel or eat your sandwich or eat your banana bread or whatever it is. But make sure it's clean. Restaurants hygiene जो है वो बहुत important है. और जो रेस्टोरेंट में आप डाइन इन कर रहे हो क्या वो क्लीन है, ये सबसे बड़ा सवाल है. अगर किसी रेस्टोरेंट में आपने चूहे दौड़ते हुए देखे हैं, कॉकरोचेस देखे हैं, फ्रूट फ्लाइज देखे हैं, you have to make sure you complain about it. You can't eat in that restaurant without letting the health authorities to check it. इसी के साथ हमें दीजिएगा इजाज़त. Until next time, goodbye and be safe. ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮਾਂ ਸਾਂਝਾ ਕਰਨ ਲਈ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ.